Ang Diyos na satong para surog. Ang si Isay man na magpaili sa kagurangnan, asin magdanay sa pag-ingat kan makakamhan. Makakasabi sa kagurangnan, ika ang sakong pailihan, sakong bantayan, sa kuyang Diyos na sakong sinasarigan. Ililigtas kanya sa siod nin paralitag, asin sa nakakagadan na peste. Tatahuban kanya kan sa iyang mga pakpak. Magiging ligtas ka sa iyang pangataman. Iingatan ka asin susurugon kan sa iyang kaimbudan. Dai ka dapat matakot sa diklom nin banggi, ni sa busog na minalayog sa aldaw, ni sa mga peste na minahampak sa kadikluman, ni sa mga karatan na nakakagadan sa kaudtuhan nin aldaw. Pwedeng magadan ang 1,000 sa kataid mo, ang 10,000 sa palibot mo. Alagad dai ka nanggad maaano. Mahihiling mo asin mamamasdan kung paano pinapadusahan ang tampalasan. Huli taginibo mong pailihan ang kagurangnan. An kahuruhalang kawe ang sa imong irokan. Mayong karatan na maabot sa imo. Mayong kadahasan na minadulok sa imong irokan. Huli ta ibubugtak nin Diyos ang sa iyang mga anghel. Tanganing atamanon ka sa inkaman magtuman. Dadarahon ka ninda sa indang mga kamot. Tatibaad tumama sa kagapuan ang sa imong mga bitis. An mga leon sa kahalas sa imong tutungtungan. An ugbon nin leon asin an rimuranon sa imong titimak-timakan. Ililigtas ko siya, hulit ako sa iyang namumutan, ulay nin kagurangnan. Aatamanon ko siya, huli taaram niya, ang sakong ngaran. Kung apodo niya ako, sisimbagon ko siya. Iibahan ko siya sa kasakitan. Ililigtas ko siya asin uumawon. Babalusan ko siya nin halawig na buhay. Asin ipapahiling ko sa iya ang sakong kaligtasan.